Quarter final ni last nang so. Semi final. Ready? Go. One, two. Chào lăng nung à.